Hello friends, lamsonrona ani channel. Friends, TTADC habungbai songjak Tipra idol bwskangni 19 tariko final wngna thangai tongo. Phiaba abubo saibeko Sabo Kwplai no joto borokno khatung laijak joto borokno khakunglaijak Sabo Kwplai no hnai. Angbo ani sajak borokno Kwplai khaina musungo. Nungbo nini sajak borokno Kwplai khaina musungo. Te khoroksabo bini sajak borokno Kwplai khaina musungo. Abohya tabo wnglaijak Kwplai khaina musungjamani bagwi. Tabo Tipra idol tui kok kahajakai obosi. Kwbangma Tipra idol ni video ni tolau comment podnai khai kwbangma comment nukjago. Abo tamo hingkai voting system. Audience ni voting system khlaidi hinui je comments burung joto borok ni khugono voting system khlaidi. Abo hai kwbangma borok salai tolaio voting system khlaiya hingkai abo je final judgment khlaimani abo saya ngnai. Sune je aro judgment tongo simi khlaikhe India final logo hingkai voting system nango hinui kwbangma lukurokno salai tolaio. Facebook ni bisingtwi social media ni bisingtwi podre podtwi. Hingke tabuk je Tipra idol songjak rok saklai rekha tei TTADC hapangni official Facebook page ni bisingtwibo saklai rekha bwskangni 19 tariko final khlaijaknai khumuluni syndicate ni thungkholao eba ground no. Phiaba tabuk tei 2-3 din tongkhu kwcharo kwcharo da voting system no wngwi thango kebo sawi mayako officially saklaijayako voting system khlaina hinui. Kwbangma borokno musungjakmani audience rok voting system hwkhai ani hamjakmani bini hamjakmani nini hamjakmani borokno vote diwi Kwplai khaina musungmani hinui. Ani uansukmai abono voting system khlaina nango omo hai reality show rogo hingkai tabuk jesi sopa nangthun omo hai rogo hingkai voting system khlaina nango. Tabuk Tipra idol chalokha judgment tongnai 70% eba 50%. Yang tai audience tongnai 30% eba 50%. Abo hai khlaiwi jodi voting system khlaikha hingkai belai no kaham wngnai. Tamoni hingke kwbangma borok chajakmani tongo. Nini chajakma alada ani chajakma alada. Aboni bagui no Tipra idol je chalnai rok aborokno kisa uansugui jodi final o khlaikha hingkai belai kheno kaham wngnai. Norokni bagui bo joto audience ni bagui bo je bwkha uansukmani abo kha phurjaknai. Haiya khe tabo kwbangma lukurok saitolaio. Kwbangma lukurok saitolaio je voting system khlaiya hingkai asuk haino nangni hai wngkhanai podre podkok saitolaio. Phiaba sawi mayako bwskang jora bwtwi wngno. Angbo musungo voting system khlainani. Tipra idol ni chalnai rok norok tei 2-3 ni bisingo voting system khlaikha hingkai social media ni bisingtwi SMS ni bisingtwi call ni bisingtwi tabo abo hai processing khlaijaknai kwbangma lama tongo. Jodi khlaina thangha hingkai voting system khlaina thangha hingkai kwbangma lama tongo norok khlaimano social media through twi khlaimano. Kwbangma borok tabuk abo haikhe voting system obo je fashion show reality show singing competition nini dancing competition abo hai khlai tongo social media ni through twi voting system. Tipra idol bo omo hai khlaiya nango. Khlaiya hingkai haino je judgment no khlaikha thikno bong yago tordi audience yago tordi sasingo sama hai. Borokno 70% judgment wngkhani 70% di ya audience wngkhani 30% di. Ya abo hai hingse je finalist di khlaiwi je final saklai hingkai abo belai kheno kaham wngnai. Kha khlaio tei 2-3 din ni bisingo khlaiya hnai. Khlaiya hingkai kwbangma lukurok khamoknai khakoinai chajakya wngnai Tipra idol je chalnai rokno. Abo 100% sure sai mano. Kwbangma Facebook rok bisini swnugui mano voting system khlaidi hinui. Kwbangma je Tipra idol o je official ro samung khlaitoknani Facebook page o thangui bo kwbangma borok wngko comment khlaio. TTADC ni official Facebook page o bo comment khlaio voting system khlaidi hinui. So voting system khlaikha hingkai Tipra idol belai kheno kaham wngnai teibo voting system khlaiya hingkai kwbangma borokni bwkhao kok torwi thangnai
sumung toroknai jodi final jesa khorokjamani thangkai sumung asai thanai kotor kotor sumung haini bagino Tipra idol je tijulnai chalnai rok booting system jeskabano khlainao booting system 100% khlainao angbo support khlaio booting system no jes lama tifano social media tifano SMS tifano call tifano jesa tifano booting system tono tei kisa kwbangma aro adjustment tongo okra okra borokbo je bongni jorani rwsamungni te sur de tong borok abo adjustment khlainai no tei kisa aro je modern singer no tonkhe black sabani ani personally eko musungmanta aro modern singer just panang thun ABCD jese borok ungkhana modern singer bo tongkha chao tamoika aro je agini ksam ksam adjustment rok amangsi borok belai kwrung ang borok tonang musungo je modern singer no tonkhe belai janai je ukubo o final je suo final pro tegesa sing Tipra hasteo black mung khailangka India idol Kwplai ngai sini Vaishravi bono bo tukhai belai janai tamni ke bobo khoroksa India idol thungai tiki phaisa Kwplai ngai phaisa burini bisingo boso puila Kwplai ngai India idol ngi bobo o Tipra idol khaiye performance khlaika engkai joto borok no khapkhurjaknai khoroksa India idol Kwplai jak oro performance khaika engkai bobo kaisa thani rwsamung tei saka engkai kwbangma borok no khapkhurjaknai o suno engkai kha khlaio bwskang bisio tebo Kwplai thu tebo kuchuk cartoon o su last omono please booting system kisa khlaijadi o suno haya ke lukroni bwkhao sumung torgui thanai friends norbo booting system khlaimung jengkhai o video share khaiji jeske pano je Tipra idol ni official samkhlai yago sogotun nei paithago norokni chajakmani singer Sabo ke tola comment ke sidi ang puila video sinampuro ang mamita no chajakmani ang bini khorok no khantajakmani je bini expression no chajakmani phebo bo semi final klai thangka tau te khosa mane bini khorok khantai bono chajagui thangka bora support khlaio abo tabo sauri sinai abo ke Rahel koloi bini je expression bini sabmani style belakino sajaka ang kha khlaio bo Kwplai thun ang musungo ang support khlaio tair bo bongni jaga borok kaham phiaba Rahel koloi ke ani saksani ke bora ang sajaka bini khorok khantajaka friends 3 basno jotono hambai।